Mouvement UFDG Koundara International. Rebonjour à tout le monde. Diallo Ceerno Ali Hurki on salmini on. Aujourd'hui même, nous sommes vendredi 28 mars 2025, 11h16 minutes, heure de Conakry. J'ai un message à passer au peuple de Guinée et aux militants de l'UFDG. Mes chers frères et sœurs, militants et sympathisants de l'UFDG, je vais aujourd'hui vous rappeler une chose importante. Le recul d'un leader politique n'est pas une faiblesse. Bien au contraire. C'est une preuve de sagesse. Cellou Dalein Diallo sait ce qu'il fait et il mène une politique réfléchie et efficace pour garantir le retour de la démocratie en Guinée. Pour instaurer une démocratie véritable, ce n'est pas par la guerre que nous passerons. La paix et la stabilité sont essentielles à la construction d'un avenir meilleur pour notre pays. Le rôle d'un leader, véritable leader, n'est pas de se lancer dans des affrontements, mais de guider son peuple avec discernement dans la justice et l'unité. Je vais dire aussi, le soutien d'un véritable militant d'un parti politique n'est pas de chercher à provoquer des confrontations, mais de rester constant derrière les décisions du parti, même lorsque la route est difficile. Nous devons être fidèles à notre cause et à nos principes avec patience et détermination. Le peuple de Guinée comprendra bientôt ce qu'est un véritable homme politique. Celui qui place l'intérêt national avant tout et non un va-t-en-guerre. Ensemble, restons unis et mobilisés derrière la vision de notre leader pour le bien-être de notre chère Guinée. Vive l'UFDG, vive la Guinée. Militants et sympathisants de l'UFDG, si wowlaama fii solidarité dans la politique, c'est de se soutenir. Wallindirgol ngol. Non no fuɗɗii ka du'a. E mo heɓi satteende, wallitorgol mo, mo kala nder ko Allaahu Lanɗo newnani ɗum woo. Militants et sympathisants de l'UFDG, on nanay buy no yewta ɗoo inna haa conjoncture wonɗo Gine on, Gine wuurotaako. An ko conjoncture doguɗaa, fii a alaa heɓude mbuuɗi, maa fii piiji goo, si saaku maaro lanni ka galle, haray heɓutugol gokkun koko satti. An a dogii ɗun ɗoo. Hiɗa sikkude no welani fii dartiiɗo laamu, anniyiiɗo sanza système instauraaɗo e nder duuɓi 60. An hiɗa sikkude ɗun welay fii? An dey ko heege doguɗaa. Ene mo dogi heege dartoto char de combat. Haray militants et sympathisants noddooɓe à l'affrontement, men torike on ka wonɗon ton. Meɗen tori Allah, yo Allah okku on marchement ka boutique ji mon. Yo Allah okku on marchement ka entreprise ji mon. Menen meɗen Lagine. Kala situation on no ardi, meɗen wakkili, meɗen mari espoir. En noddiiɗe e balɗe ɗoo, ɗimmooɓe meɗen no nanngaa, no jogitaa, ko lewru suumayee wonɗen. An wonɗo noddande defandugol leñol maa defandugol peuple, a innataa ka wonɗaa ɗon a alaa 500 francs Guinée, maa 10 000 francs Guinée, maa 20 000, maa a alaa 500 francs CFA. Si tawi an hiɗa noddude leader jo on yo dartano de plus, an no faaliraɗaa non. Ene an sa waɗanii ɓee ɗoo 500, ko famille maɓɓe on huntora, ɓayru ma hiɓe heɓi satteende, ko enen le woni golludude. Haray haɓiti goɗɗum. Haray ko ɗum holli kanto manque de solidarité, e kadi si en yewtay, wata yimɓe ɓen innu yewtere nden nafata. Yewtere nden ko woni nde nafata o ko si tawi nde yahaali e sens encouragement. Haray ko torotoɗen kala ƴettoowo konngol parmi les militants de l'UFDG, c'est d'encourager. Parti UFDG yirba. Parti UFDG alaa problème hay fus. Allah dandu en bone naafigi mo konngol mum jaɓete. Allah dandu en heɓude leaderjo mo alaa konngol. Allah dandu en leaderjo mo miijitotaako si waɗa. Haray c'est de laisser encore le peuple dans le pétrin et de laisser sa propre ethnie dans le pétrin. Allah dandu en ɗum. Haray non kadi ko torotoɗen militants et sympathisants de l'UFDG dans toutes les plateformes de soutien à l'UFDG, c'est d'éviter le mot ethnie. L'UFDG est un parti transversal qui aspire diriger la Guinée sans distinction de race, d'ethnie, de région ou de religion. Yo jamaa on anndu ɗum. Innayɓe ɓen, cadre ɓe ɓen, so yiɓe no yaltude, no woodi ko waɗi, no woodi ko ɓe yi'i nder ton. Ko yo jamaa on anndu ko Sellu addi ɓe. Hinaa kamɓe yehi ɗaɓɓitoyi mo addi waɗi e hoore maɓɓe. Ko kanko addi ɓe, ko kanko darni suudu ndun. Loosinteeɓe ton ɓen, ko kanko anndi. Si yehii non haa a inni vraiment an a ronkii wonugol ɗon, yahu. Kono ta sikku non, a ari a innaali ɓay ndun suudu welataa fii. Sa yehii, yahu darnoyaa suudu goo, maa ɗun yahaa loosoyaa e ɓuri ndun ɗon labeede kadi. Jokkaa golle maa ton. Ko ɗun jamaa on doit faamude. Militants et sympathisants de l'UFDG, l'instauration d'une démocratie dans un pays n'est pas facile, surtout la situation guinéenne. Kono, avec un travail bien réfléchi, avec une solidarité parfaite et constance militant ɓe ɓen, e waɗugol du'a, parce que changé. Si an hiɗa yawiti politique Cellou Dalein et de l'UFDG, awa ardiiɓe Lagine ɓe yawaaki. Kamɓe ɓe yawitaaki de. Parce que hannde ɗo, y a un blocage total. Il ne peut pas organiser une élection présidentielle sans Cellou Dalein. Ɗum ko impossible. E hiɓe anndi non kadi, une élection présidentielle où Cellou Dalein participe, forcément il sera le vainqueur. Ko honno gerdete? Cellou alaa artude, kono voilà le blocus. Koɗo no ndaara, koɗo no ndaara, hiɗen heɗi. On va tourner, on va tourner, on va aller à l'essentiel. Haray non ɗum men tori, si tawi an hiɗa huli, an militanjo si ɗa huli, wonu ka nder suudu toro ɓe waɗa du'a. Wata sikku an kaka ɓernde ma nden hatti ɗon, ma ɗum kaka pouvoir ma on hatti ɗon, ko ɗon pouvoir UFDG on hatti. Non, non. Men torike ma, si an a yeeso on a huli, ar wonta ɓaawo, jokka. Mais haray ɗa tora tornde. Si tawi a heɓata feere ɗum ɗon fof kadi jooɗo deƴƴa jokka golle ma. Tu vas regarder l'UFDG venir. En tori Allah. Allah taw haɗa Allah no fodi Cellou Dalein laamu. Mais étape ji sattuɗi ɗin feƴƴaama. La bonne nouvelle, c'est bientôt. Inchallah.